Nwng twmani aswk bolong lama kuthukma go achugwi mok ma tongla ya. Ano waisa pha naisai naigra di. He Bisa Brahmadonni bupha, he Jogotni bupha. Ang nono puila swkang simi mwtai hwnwi sini manya. O baba, nwng swkangni simi aswkni maya rwgwi biyang bo thangnai. Kwlang sidi nini mukumu, nwng kubui kubui de thangsok sinai. He Jogotni bubagra. Nwng ano puito thangna bwle ya? O baba, twma hindano puito thangya wngnai. Ule yar. Omono wasokno nadi. Puito tongkhe ano manai ya. Bisi paithak taltungni talo hwnkhe omo bai je ano age kaiti khe kaiti. Horsini salsini aphuru khe ang nirok bai malai phainai. Hwnkhe tei kaisa kok ya. Aswkni hayama phano wnglangthwng. Hai phano sakni no hwnkhe rangchak wngjakdi. Haya phano rangchak swnagwi nadi. He Bisa Brahmandani bubagra, nini rangchak kokthai ani kha bai yachak nakha. Ang ani no si toronai, ani no si hajaknai, thwiya omorni. Basa sidi yar. Yar, ang ani yakpaino nono roi kwlangkha do, ang thangsinai.